Terima kasih, Bapa di sorga, atas berkat dan rahmat-Mu hingga saat ini, ya Bapa, kami dalam keadaan baik-baik, ya Bapa. Bapa, sekarang kami hendak mendengarkan dan membacakan firman-Mu dari Kitab Kejadian, pasal ke-3 ayat 1 hingga 24, dalam bahasa Karo, ya Bapa. Berkatilah kami, ya Bapa, agar kami mengerti maksud dan tujuan firman-Mu ini, ya Bapa, agar kami bisa belajar di kehidupan kami dari firman-Mu ini saja, ya Bapa. Dalam nama Anak-Mu Yesus Kristus kami datang kepada-Mu. Amin. Manusia la patuh man Dibata. I bas kerina rubia-rubia daraten si ijadiken Dibata, nipe me si cerikna. Nungkun nipe man diberu ndai nina, "Tuhu kin ikataken Dibata man bandu maka la banci ipanndu sada pe buah batang kayu si i bas peken enda?" Erjabap diberu e nina, "Kerina buah batang kayu si lit i bas peken enda banci nge ipan kami. Seakatan buah kayu si i tengah peken, ikataken Dibata man kami maka la banci ipan buahna, jemak pe ula, adi ipan tah jemak kami, mate kami." Ngaloi ka nipe nina, "Labo tuhu e, labo kam mate. Bage nina Dibata perban ietehna kenca ipanndu bali kam ras Dibata meteh si bujur ras si jahat." Itatap diberu e batang kayu ndai, tuhu seh kal akapna jilena, janah buahna pe ntabeh nari nge man pangan. Iukurina ka, uga senangna adi arah man buah batang kayu e ndat pemeteh ia. E maka iputikkenna buah kayu e ipanna, jenari iberekenna man perbulangenna, janah ipan perbulangenna ka. Enggo kenca ipan kalak ndai buah batang kayu e, minter idatca pengertin janah igejapna maka manjang-anjang ia, e maka isemitna bulung ara jadi gonjena. Karabenna, ibegi kalak ndai Tuhan Dibata erdalan-dalan i bas peken ndai, e maka cebuni ia duana i ligen-ligen batang kayu. Ilebuh Tuhan Dibata si dilaki nina, "I ja kam?" Ngaloi ia nina, "Kubegi ndai kam erdalan i bas peken, mbiar aku, e maka cebuni aku, erkiteken aku manjang-anjang." "Ise ngatakenca maka kam manjang-anjang?" nina Dibata nungkun. "Ipanndu kin buah batang kayu si Kularang e?" Erjabap dilaki e nina, "Diberu si itamakenndu ras aku i jenda kap merekenca man bangku, e maka kupan." Isungkun Tuhan Dibata ka si diberu nina, "Engkai maka bage perbahanenndu?" Erjabap diberu ndai, "Nipe si ngajar-ngajari aku maka kupan." Dibata mereken ukumen. Kenca bage nina Tuhan Dibata man nipe, "Erkiteken perbahanenndu e, kena ukumen kam. I bas kerina rubia-rubia nari kam ngenca kena sumpah enda. Mulai genduari nari njoler kam alu beltekndu, janah kidekah kam nggeluh abu taneh panganndu. Kuperimbangken kam ras diberu enda, bage pe kesusurenndu ras kesusurenna. Kesusurenna merperken takalndu, janah kam nagut tukul-tukul si nusurna." Nina Dibata man diberu e, "Kutambahi kiniseranndu sanga mehuli kulandu. Mesui akapndu sanga mupus. Amin bage pe metedeh atendu rusur man perbulangenndu, tapi perbulangenndu ngkuasai kam." Nina Dibata kempak dilaki, "Perban ibegikenndu ndeharandu janah ipanndu buah batang kayu si Kularang e, e maka kena sumpah taneh enda erkiteken kam. Terpaksa kam latih erdahin ngusahaisa kidekah geluhndu, gelah banci iberekenna cukup nakanndu. Dukut-dukut ras sinuan-sinuan si erduri e me turah i bas taneh enda nari, janah terpaksa ipanndu sinuan-sinuan i juma. Terpaksa igegehindu erdahin alu cucur panasndu, gelah taneh enda banci mereken asil man bandu. Seh mulih ka kam ku taneh, sebab i bas taneh nari kam ijadiken. I bas taneh nari kam ijadiken, janah jadi taneh ka kam mulihken." Ibahan Adam gelar ndeharana Hawa erkiteken ia me nande kerina jelma manusia. Kenca bage ibahan Tuhan Dibata uis i bas kulit rubia-rubia nari man Adam ras Hawa, jenari ipakekenna e man bana duana. Adam ras Hawa ipelawes i peken Eden nari. Nina Tuhan Dibata, "Genduari manusia e enggo seri ras sekalak i bas kita, erpemeteh kerna si bujur ras si jahat. Ula bere ibuatna buah batang kayu kegeluhen e, gelah ula ia nggeluh rasa lalap." E maka ipelawes Tuhan Dibata ia i bas peken Eden nari gelah iperjumaina taneh i ja nari ia ndube ijadiken. Arah timur kebun ndai itamaken Tuhan Dibata malekat kerubim, jemak pedang merara si mawat-awat, njagai batang kayu kegeluhen ndai, gelah ise pe la banci ndeher ku je. Allah Bapa yang bertakhta di Kerajaan Surga, puji dan syukur ya Bapa, kami telah mendengarkan firman-Mu, bagaimana Engkau menghukum Adam dan Hawa karena melanggar perintah-Mu, ya Bapa. Bapa, ajarlah kami di kehidupan kami ini, ya Bapa, supaya turut dan setia mendengarkan firman-Mu, ya Bapa, agar kami tidak kena hukuman dari Engkau, ya Bapa. Berkatilah kami senantiasa, ya Bapa, melalui Anak-Mu Yesus Kristus kami datang ke hadirat-Mu. Haleluya, amin.